Nah, sekarang kau pergi ke sungai. Iya. Dan pasang bubuk gantung tuh. Iya. Ngerti? Bubuk gantung? Iya. Digantung? Iya, bubuk gantung. Bubuk gantung. Iyo, namanya bubuk gantung. Ayo, Dil. Bubuk gantung. Bubu gantung. Mama Andir bilang bubu gantung. Berarti digantung. Iya, bubu gantung. Mana yang benar nih? Iya. Hah? Iya, di situ, digantung di situ ya. Masuk ikan, masuk, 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 masuk. Aduh, masuk angin jadinya. Ayo ikan, masuk, loncat ke dalam. Dari pagi belum mau masuk. Ayo masuk, masuk, loncat, masuk. Aduh. Aduh.